Pulau Maralaman nama bunotan na tuat tanah Sarimaton. Raja Niburu menanak kahela dok pade nungaberade. Jadi sabuanum ma Maralaman son aka ada Sarimatua. Di hamuna hula-hula nami sidabutar sekaligus do simatua sitanggang bakko mayak katulang natulang asa boras pirihamuan non na pinupusmon kamuma uning-uning atay lama buang Maralaman. Dahahan nameon upuk kahami mamukas ya gijang ia oppu name oppu Lauren Sitohang na mangalap manang na pinupus ni oppu name tabba sinaga patarias sonon name do dos do bonani arenami tabba dohot sinaga partubu mai tabba painudum mai marmudu-buduhon oppunami sinaga songonima pardalanna bonani arenami tabba dohot sinaga ia nakonni oppung nami manang bapa nami opak manasida Martino dohon dua boru imana boru nami ia siakangan bapa nami oppu Robiner Sitohang mangalap boru ni rajai sida butar sian tomok namarhuta di siarung-arungon manang bapa nami siakangan bapa nomor 2 mangalap boru ni rajai boru sinaga sian siarung-arung namarhuta di hutat tahun siarung-arung oppu Amabel bapa nami si nomor 3 mangalap boru ni rajai boru sinaga sian tomok namarhuta di Tigalingga manang oppu Pebri bapa nami si nomor 4 manang siap pudan mangalap boru ni rajai boru hobbing sian huta baru namarhuta di Tigalingga manang oppu Ratto iboto ni bapa nami
dua ima na boru nami na marhamulian tu marga lubang gaul sian huta subul marhuta di subul manang nai posta iboto ni bapa nami manang na boru nami si nomor dua marhamulian tu marga siboro sian siarung-arung na marhuta di hutat tahun siarung-arung manang Oppu bintu Siboro. Oppuna bapak nami Oppu Robinner. Anakna tolu hami namar hamarangi. Siakang mai nata padu-padu ditikyon. Ima Oppu Anesa, ia anak siakanganon manang dahahangon, mangalap boru ni rajai, boru sitanggang sian juma takkar sidik kalang, oma dahahang nama rujungulu sadarion, nata padu-padu Oppu Anesa duli. Ia dahahang si nomor dua, mangalak boru ni rajai mangulahi siak gijang boru ni tulang nami sida butar sian huta padumayu kisaran manang oppuain ia anak ni bapa nami siap pudan manang hami sadiri siap pudan mangalak boru ni rajai boru nai baho sian ai nabara manang au sadiri amani gres namarhuta di Bagabatu Riau. Iboto name lima ima siakangan namarhamuliat tumarga togatorop sian huta bangun Oppu Marisse togatorop. Boru si nomor dua marhamulia mai tumarga sigalingging namarhuta di Singkut Jambi manang opung ni Sibelda Sigalingging. Ibotoro nami si nomor tolu namarhamulia tu marga sitorus namarhuta di Ujung Batu Riau manang nai Harlen amani Harlen sitorus. Ibotoro nami si nomor opat marhamulia mai tu marga si marmata tu huta tomok samosir mana oppu ni si Judika si marmata. Iboto nami si nomor lima marhamulia mai tu marga Tabunan di Indrapura ima Amarina Tabunan. Tubuh ni dahahang dolion nama rujungolu ima lauren sitohang na tubuh di tanggal 10 tolu bulan 5 1950 lalu nama rujungolu na di hari Minggu tanggal 10 sia bulan 5 2025 tutup usia madahangon onop 17 tahun di basa-basa hotu hatta do gabe di anak do boru dahangon anak siakangan mangalap boru ni rajai boru si bolon manang ama Anesa anak si nomor dua mangalap boru ni rajai boru haloho manang ama Romas namarhuta di Medan. Anak si nomor tolu mangalap boru ni rajai boru Manalu tubuna tolu bawa sada boru amani Pirhot. Anak si nomor opat anak nami si nomor opat mangalap boru ni rajai boru Barita manang amani Barol tubuna tolu bawa. Anak si nomor 5 namar Goar si Boy
boiman sitohang dang marhasohotan dope. Anak-anak sinomoronom mangalak buru ni rajai. Amat tadinya tubuna dua sada bawa sada buru. Anak sinomor pitu dang marhasohotan dope namar goar marala jujur sitohang manang siap pudan. Tolu maboru di basa-basa hotuhata di dahahangon boru siak kangan marhamuliam mai tumarga sinaga manang ama Olivera nasian kota Cane nasida marhuta di Jakarta. Boru si nomor 2 marhamuliam mai tumarga Jaluhu manang ama Silpi na marhuta di Duri Pakkabaru. Boru si nomor 3 marhamuliam mai tu marga Nainggolan di basa-basa hutuhata do tubuna 2 sada anak sada boru. Ia peparan ni dahahangon 7 anak 5 parumain 3 boru 3 hela pahoppu sianana 14 pahoppu siap boru 12 pungu masude pinopar ni dahangon 44 songonima songon jujur nguluni dahahang dulion oppu anesa sitohang natapadu-padu ditikyon na mangihut akka amang raja inang suri pada molo tung adong parutangan manang utang ni dahahangon suang songoni nang singirpe naradido hami keluarga laho paturehon doho padinggaton songonima jujur ngulu na hujahami mauliate ma dituhatta mauliate ma dihamu nasalhu nasituan natorop damang doho daina Uhud lao pasahaton de patiar dohot ringgit sitio suara asa tangyak konomu marhite uning-uning amme tutuhatta namano palangi dohot tano asaile tiurniari asaile dame asaile dosni roha asaile pasu-pasuna asa marhite uning-uning amme jalon ni tuhani tangiang siat tuhattai asa songon na nilok ni na tua-tua no namang pada nami na malo nami asa naing na silam la muruhuruk silam la maituba di ulau sadari di nama muka sa una man puli asa unang niya narong na marungutungut asa tuksudin niya marlasiroha asa songon na nilok ni nama tua muse asa songgok doa duhur songgok doa ibana tupia-pia asa horos sudi suhud songoni akka kamataraza ng hula-hula sudi akka ng sinarea idok situ tua muse gadu si teluk mardagul-dagul serong do akka nahurang pabayanan ni hami suhudon pabayanan niya kanamar sahuda asa tuhat dari bata mga fulapul nomma debatyarna pilti masapimi alu-aluhom matangyangi hutuhatay alu-alu hodamang majolo tu pangisi ni luaton do akaraja na humaliasa nga ala nung yalulok ko nakikutuhatay na manopalangi do tano do turaja na lord tamulay maksara dita idok situa-tua sianjur mula-mula sianjur mula toppa jok-jok do hami di sopora sudo akaboru bere-bere namar kana marhamaranggi
Ba makodang mula-mula, anop yang kukodang sopa. Maulah tema pada nami. Takas di oleh pangiruan namin na mabay mula-mula. Jala pangiruan namin nung ibeko mula-mula anop pe kodang sopa. Jadi sa marsopa hami. Tuak karaja na dia nalulu. Tuak kahahami boru bere-bere. Tuak kanatutuan ni huta. Tulumobi maturaja na hula-hula. Bay damang ma kodang sopa. Jadi anop pehita marpangido ada urutani majo tapak keda ngataba tajalo be mula-mula tajalo be sobba italo tuhani ma tangyang tay marhite uning-uningan na pinaluni pandetaon. Jadi sa mga liat kita sering dohita marulaon na sari matua do sor matua. Alay songonom ma hera dokonon nami tuhita sudi lumabisu do boru. Molo mga liat kita ito tabuak mabaris dua. Anak siakang do ka mangudamu. Termasuk masih boru siakang mo si terberseduan no lamang liat da. Bolo saya dan no tinggal do pipu dirang siak sudah. Jadi terbersedua masih baris urutan di boru bebere, sabaris urutan ka anak. Wah? Ada apa amang? Oh. Idok Tuhan ni, ipodai dua kasisian na. Lama hamu tulia pertibio, pode hamu masalu bangsa. Didi hamu menasiria tu bagasa kuar dari bata ama anak dokter di perbadia. Namar Tuhan dohita. Baik pehu pangi dohame godak sonia mang dalam mude marsitor marhite uning-uning amme. Asal lihat gabe lihat perhorasan. Aselia gabe liat perhorasan na tininggal honi amata nasari matuon tuaka peperan ada tu sedia kahanggina. Bedamang ma godang liat gabe liat horas.
Jadi malihat madi hamung paddenami nung adi oloy hawi papangiron nami jalo duham may liat matutu liat magabi parhorasan ditinggal hon amata na sari maduon. Jadi di hamu su bolon dia katara anggiku tara anakku do parumay do anggiboru do bere bebere dong akaleku do kebotokku. Tapak ketikki adong don non waktu leanon tusu bolonon. Adorang sosahat partikia tu borutta akan borutta kalete totta. Molo dalihan na tului mula-mula sopa lihat-lihat nunga petapangido. Adong do pesido honom muna puna suhut adorang sosahat hataon tapasahu borutta. Jadi songoni makka ito akale akabere bebere. Na mga liatinong nga berak mga liat tita. Idibenda terhujuhon nakikperjulan daw sa sopita godang dua beris asa unang sursar alay nga bagado. Jadi hubag kami ma hupasatami ito arok sidohonom. Kami produsenyo jongjong. Sian tubuh di naporu muna si nomor 2. Markong pengembanggo naporu muna siang kangan. Sokoni mado dinang bau di son. Dinang bau hidup pargo dua non. Jumudo do kamu membudayau. Jadi masuk di sinang bau unang matuk kiwam. Dang nama budayau. Meme mudai do nak kujar sak kamu. Selalu nak katulakku do dinang bau. Jadi mulut tumpe. Kami dua tulu pergeleng ombuna. Jongjong di sinon. Nong isom mahum na salu na dainang boda, song-songan nido diamu salu na akalekku, tulang na posokku na tulakku. Molo petungan non, diamu na salu na tarpasat tami, song-songan nami, kotik susadia, las marohamu na ka lekku do tulakku do, songan nido na tulang na posokku. Songan ni mahata sianau, gelem muna tubuh ni na boru muna, mole atema atak kita atau tambah. Di panading ni datulangon dihita sa luhuna. Sayang ma putih rohata nalahu pabor haton tulangon tu inganan persatok kinani. Jadi dison hame tulang. Jok-jok kami dison boru bere ibebere ni ima datulang. Isok kami jongjong sa luhuna. Bolutung soni pe di parjongjong nami raja nami tulang nami na tulang lae inang bau. Adong do hatani na batua na makatahon. Dang sudah pudun na sosako jadi balia. Dang sudat uhum terlubisian hami raja di pergelenggo muna. Tumpe hola jari-jari 10 pasapul sadaho si majujung. Rohami marsoba tujulo muna tulang nami. Gabi horas. Di partikiano raja nami tulang nami. Bolo tung pero hami madapotok kamu na tung matsoba hami 10 jari-jari pasapusadaw si majujung lasma rohani rajai. Alay udu ni raja nami tulang nami. Ala ni sisada suhuta do hami kita salhuna hami boru muna bere ibebere marpangiduan hami. Di bagasan partikenon nunggu sada hata hami na kaning salhuna do akababa nami do ina uda nami nang soni di hami akan marpariwan. Bolo taringo di sibenon nami di taringo na laho mangurupi tulang nami di bagasan partikianon dinalaw pabor haton tulangon nga sada rohanami tulang nami martongan di jabu maanong kami di pasahata Mauli ate, gabi jala roma hami boru ni hasuhutanon boru bere ibebere nalaho madapot tor raja ni hula-hula nami tulang nami sa luhunan ng marsoba mami tu jolo-jolo ni rajay dapat tumaamang na mardomo tusi.
hita suhut. Tu sudah itu suhu ton. Hai bonon, doa ke bapa na Martino dohor. Terjalo hita ma. Dia buat panahui na idia panahui. Panahui woru. Terbuka tak mama. Bola duit tu, bola duit. Amma gargota setirip panahui tu boru jabu boru tubu boru torop sudi makka boru akka dok bapa nomor tino dohor soni do perterdingna boru dia na dua bagian otan dia dan sebagian naik. Nyomma tu sudah bere jabu, bere tubu, bere dorok, bere. Betulang. Oma jabata hita bere. Sarupa dia. Oma pinasahat tu ibe bere. Iboto di ibe bere meng nasod dia unang kabelia jabarna. Ibe bere. Ibeber, ima. Si Taurus datang yang musian nama muka dosa una mengunjungi. Idok si tua-tua, binua muartio beno di hupanguhatan. Pilti masih tio-tio padomu mahuasatan. Sada 2 tahun. Iboru bere do ibe bere. Tapasika ma sesuai ka partikion. Tapasika ma. Iterbaju ma pajujune. Aidi Asuton dan matutu Tuhan pada baik dia muat pason do aseaton titikine yang ro ang jamunan non arong tusono pepare tong nami jamu ang gidoli nami asmarohani badamu asmarani tordimuna dan matutu Tuhan pada baik dia muat aseaton do pason titikine yang roon Songoni pendongan aboi karpat pahami don ketini karangabungat nami ada heroa hita tulan daron mangmal mana rita terdimu dari badanmu nama yang manarita songoni ma aboi hata bau hanggimuna malate mak Bayabang mak, Bayakang mak. Toy mak, dia mo puna hasuton. Kita na maranggi. Punguru kami so si pito ama. Akahangi muna. Tukson dia be jalan-jalan nami. Tuamu naturuk tuami berduka cita. Di perlawan ini natutuak tahun. Saya tuat mamantungan ita hari do borngin. So ni madolo haroron nami. Si pitu ama do boru do bere. ngaisok kami. Na pinaparnya punami. Torop dohami asa torop mabui tu akka tikki neneng roh. Lamu sadana nang roh hadihami. Ima pabua si sada ulau dohami do su bolonon. Songonido boru bere bebere ni spitu ama. Songonanido nyakka parakku nakking. Menang songo dia pe na boy terpatupas yan na mardong at tubu do boru bere tuhat tama manggohi pasu-pasuna. At tong pedamang ma godang lau pasahaton si pasahaton ni dong at tubu do resan boru.
di namarngi dihita sude namargo arsipitu ama. Terjalo hamu anggap ido noti terjalo mu. Ya. Jadi soit sada soit. Tong dei. Ya. Ngai sibit panapolina. Molo ulosonon niyan bunyat toddi do gorna alay tima. Panaboli manang bunyat toddi. Omma bunyat toddi dihita sude lumobima akka na mangulahon akka ulahon. Na marcetu sa maita na mangulahon akka ulahon. Damang majo. Jadi pasah mamang mo sa boru ni spirituama. Do bere bebere bama panahui. Boladong domang, boladong do, nadong ido bagi ommo. Holak kubo rumah panahuyan, bama dua bagian, hubere do ibebere. Ido. Nomata na marguar boru ni sipitu ama. Sudah meda boru. Lasada do rohanami, isi masiu nami, namar siukan namar marangi, do su bolonon. Songon bola behami mamake waktu beda mahasahatan nai las padomu tu si jodoh nai. Sada dua kali orang jodoh nami naking mangarade mahula-hula pamupus sidabutar rombongan. Asabay ma godang na Laguna somba majaho ba di bata? Gabi. Iya, padomo. Iya, orang kita. Iya, benar.
di bagasat tikion so nama korason lain nami hela nami di bagasat tikion hatan nama tua madokon pir poki baul-baul pasalongan. Tapa ho Pir ho soti. di muna Makata itu lang. uma akka panamotan. Madu tulang. Di namar suwa ilu hamu di bagasat tikion. Rodo hami tulang muna. Songo pamupus margasi dabutar. Nalau mangapusi ilu muna marhite ulos nagajang. Alay raja niya mang boru. Gabi tulang. Marpangidu kami hami tulang muna. So tung iberek kamu gajang ni ulos. Nalau si pasaton nami. Alay berek kamu ma nasi sada lungu kita di pertuaon ni damang nataholong yon. So ni ma si donon nami. Mau lihat raja itu niya lang. nami. Upasama tuang gini iba na rosat tomok. Bahan ma asatan na. Songon dia ma partording na. Dos piga-piga orang nami lastruamo. Jadi taringot tabani nabinuan ni akaw pumuna imanaki eme na marludu dohot harbue pir pasaton nami matong ima ulos si gajang rabu parhitiat taop ima majalo pasu-pasu siapa nama debata asa sahat ma tuhamu aka tangiang disaluhut hula-hula muna di pasa tuhata. Jadi amang buruh Mau lihat tulang. di son adong ima ulos nalaw si pasaton nami asa hubungan kami perjulu poparan nilai namion 10. Pasu-pasu mahami. Tuna binupus nami di bagasat tikion. Pada bang jo musik na pasti tortoran nami. Padomu.
bersetabi joau amang. Asa persitilhon. Jadi setabi ma di pangiduan ni hula-hula tulak pamupus sida butar. Hopar tu pangiduan mi biasa deh. Dangna bura be sudah ulah deh. Lumobi matura za si tanggang si matua. Songonido pangiduan di dongat tubumon si matua si tanggang. Bolon nasomal dong salpu pamupus termasuk mapangulian. Alay aladang ise. Tak kadupang doa mado tulang. Sada do haroroni halakon alay dua hasahatanna. Ala hami dotong ima hula-hula na marah-maranggi. Adorang so pasahat sautik asa upatorang jo upaparan ni lekon. Hami di zona jongjongon anak ni tulang ni lekon. Anak nama. Jalan na jongjongon musik apala hula-hula ni anggi ni lekon ima opuain. Au apala ibotoni opuain maau. Ona bakku. Au ibotona. Jadi piga-piga naik dang hadir. Asa ditadahamu akapoparan ni lekon. Adong do pena sumanadaw? Adong do pena sumanadaw? Ngahutan Natawa, tadi nanaaw. opung. Selalu do hadir di ulat si arong-arong. Mungkin Ido. ang kadungan tubuh ko pemanadaw. Ido. Apalagi mapinopar ni lek. Ido. Jadi ido asa dos. Au apalan abang adik mon. Apala ibotoni opuain. Ido. Udah sida putar. Jadi soni mak. Saru baru hami do tulangon. Arong do pena somana daw. Iya. Ha? Saru baru hami. Jadi mau lihat ya mak. Ala pasaton nami ma ima songon ulos. Si gajang rabu nalau pa hoton pasu-pasu ni Tuhan. Jala ala nong dihatai di ima ria raja natuari. Jelas ima si pasaton nami. Tulul lempar. parang Asa mencapai dengan ihodau. Ulos nagajang si Torok Rabuan mana atur teorehon ulon yang buru namion lain ayo back kamu naobar tuh sih. Songon dalam nami mga pululi roha ng pemikiran mo Panginoon nami akabere tubuh ni amang borkon so tung dibere kamu nilai ni ulos na hubok kami alay bere kamu ma di haroro nami na roha mi di pertuon ni amang boron so ni masih rohonon nami raja ni
akamang moro. Gabi Alay si dalaw. Panginoon namin to hamuna. Tubo ni laikon. Dihami ang katulang muna na dong di sarong-arungon. Molo tung tuisi penongan. Huwapeo kami ulos na gajang. Panginoon nami na si Sarajalo do hamu sa luho na akabere nami. So ni ba Panginoon nami akabere? Gabi tulang. Para musi nami. Alam ng mga penulos mahami. Tu bere namion. Badabang jo musik. Si totoran nami asa huwap. Rodo hamin ang manok pa di raja di hula-hula nami. Dangalan na patuduh si benon ni tangan nami. Ide benero na tuatudar sudah purung nang sesakok padia. Dan sudah barso baum keleng tu hula-hula nang si patu paun naso sadia. Bama musik nama. Gabi amak.
bersiarat tatai ulah honot tado ay namamuk kado akapungta bapatta dohot dita lumobima na pinupusmon hatatai do namadok nomor sepelolok kita ulau ni ulau sadari ma ulau sari matua ni na pinupusmon jadi om maraja nami songodalan nami madok molate pabonong takok kamu hutongan di bagas nami ima dipatiar asa tiar tang yang muhutuhani tiar nang akabere na pinupusmos sadu na tujulan nyari pudian ni nyon na pinupusmon Molate. sama Jalan muda suruh muna natul. Jadi pangiduan nami tu amat tadi bata dihamu pinopar ni raja nemang borukku di bagasatikion asara udur hambu tu dulu ra udur hambu tu turuan songonima pangiduan siak kami tulang muna pasak menak gabi masalah hor seraja nami jadi terbuat kamu mak bak kamu majolo hutongan ibagas gabi alay adong sodi na si dohonok ko pa mudur jo hamo songon na mebir hami pagudok kuwa mo na alay takasdo sardo berita purna ngaluelo hubege di tanah perserahan ni dapok muna do japalan na lomak nang natinggal na dison molo na di pasak mo tutulang mo nga na belgo alay atan na matu amat doko dangalan ni belga na ubad di ahay geleng ubad ditinggal kon din narohako di hamu na 10 welu nga marhasahotan dada pamujo katong muna na welu patakas sa tutulang mo sadabi hamu na welu ato dangalan di belga na sa dapat dalod di ma toy iterhumu siya bro tung arong kukatung nitulang ibe kambut tamu ni bagasan nay boy ido Anang sahat sa luhut na ulaw di tikyon asa tinahumay na multiyo binay punaw panuhatan bay damang mga godang sityo to laos pa daw mo damang mga tuha sahatan Horas. Horas. oras Horas. Sadako warna muli siana sagoari goani Tuhan ka Yesus idon au muli goarni Tuhani orang ido enteki goarni Yesus do pamaluk rohaki pamaluk rohaku nungaso antonduki goarni do senjataku do pangaka musui goarni Tuhani orang ido enteki goarni Yesus do pamaluk rohaki Maulah de majak kagaina maulah de majak kagaina Sadako warna hor muli mu hor sanakan siana sagoari goarni Tuhan ta Yesus idona muli goarni Tuhani orang ido enteki goarni Yesus do pamaluk rohaki horas. Kami tadi datang dari Brastagi, kawannya Bapak Nesa sama Mama Nesa. Kami sama-sama dipajak Brastagi. Jadi kami pun mengucapkan turut berduka cita atas kepergian Amang Boru ini. Sabar kam keluarga Sitohang, tabah kuat. Jadi
masih ada yang bisa kita kasihani. Inang. Inang sehat mau Inang. Sabar Inang, kuat. Kita kan sering jumpa di Berstagi Nang. Asal datang Inang kita selalu ngomong-ngomong ya Nang. Kuat kami ya Nang, sehat ya. Sai so tu silami Yesus ki nganaku muang nama baptisi imai numoku Silami Tuhani Imaku Hioku Hai mangko Ditulang namin si Tanggang. Pangulian manang si Bayi Tujong ni non omak namin yon. Saha majujo, saha mapartikyan o tuhamu.
dihamu sa luhut na, asa ludupang gabian, ludu ng parhorasan. Songon harbuepir, asa pirma pokki, bahul pasalongan. Pirma to di muna, julu-julu ma dihamu, Matutulang. pangamuan. Songon di maso, hata ni emen marludu, dot boras sirigur harbuepir. Maula ka tulang. Songon ni tulang, nainggulan, pasata mo maso, hata ni harbuepir. Songon ni maso nami tulang. Tulang narobok do. Di gua rehab nak keningan. Ido tulang. Ido ate. Songon namang udurhon. May huton galang na markas tanggang dison. Molo tung songon ite. Di rumang ni boras pir. Naboy di pasahat kami tulang mo. Sian marga na gulan. Lasma rohan beda mulas ng rohan todimu. Songon na idok na batu berhoron nami. Asa pirme na poki. Bahul persalongan. Pirma todimu saluh naka pargalengon nami. Say jomu maaka dalan ni pangomo. Matutulang. Tahu pasat tahu perhatian di Itur tatangihon, molo makatay tulang ta itur tatangihon. Pitu anak Pitu anak tolu boru. Tolu boru. Tabba matu pahok pangbari. Tolu boru. Gelani pasu-pasu tu berenami pinoperni lain nami nong sari metuon. Bajo mang kodang na berarti. Lanjut. Ini lagi kopo pangbari. Kopo pangbari. Lihat tuh. Asaw pa sa tami jo akaw ulos na uli, ulos na dinggan, ulos na rabu, na majusan na dono, bakirasan na daw, bahay jo amang godang na hubatusi. Oh, kusya na na. Sada. Oh, kusya na na. Oh, bor. No. Asahu pasaha jolo, ulos, tu, nama niroi, napa dinggaton, ulau saruma tuani parleon namion, baju amang, godang nau partisi.
pasat kami nuangon sebagai emplop nami siat kami yang berpariban. Disule boru akabere do ibabere jadi ope may pasat kami nuangon basi do di mahami mula ate ma si dohonokku do ya. Mauli ate ma diluluan na ni Parsangapan. Terlumuwi ma diyan inauli diyan na rin ganon. Di Parsanimation ni Abang Nanyon. Di hamu paliban nami bonasuhut. Mauli ate kurang dorong nami tuhamu. Di siala dos na rohamu. Napatulatureon ulaw ni Abangon. Pas na sa unlok kondistuatuar kono nami paliban nami. Ani ang mapagabi tumutaro sa taruan. Ari mo matong nagabi, ada dekat-dekat doang masih power. Matutu. Di paliban diba, Opunesia, ison rohami akang palibammu dohot buru be ibe-ibe hula-hulat sila Japan na saluhut na. Songon na pasangaton, gatini taras bunga, gatini ilumanetek, siyan hanya kapalibammu. Tung sangot dia ben nonak kang nabutak patupahami. Dang na mangulat toy sami tu palibakku. Asa sauni kondisi dua tua rohorok kuak kang. Sok ka anak ku buruk ku saluhuk na. Tiniti tropa kulang-kulang pangarahuk na. Oti saun saya dia penabutak patupahami palibang muna. Saya materi pertama namang goki pasu-pasu. Matutu. Sauni ma sian hami palibangmu. Pitamu mesti nak nafasaton. Ay, hamudo, napasato. Oh, leburu do, hamu do nafasaton. Hamu do macalo, langsung macalo. Hamudo nga minta ko, Oh, beda do caramu do hula-hula do ba? Mauli ate ma dia mu padde nami. Alanek pasaton nami ma si pasaton nami tu paliban nami. Kamu memang godang na hobar tu si. Torop bahami, dawok nasida. Dihutaon nang do nasyak kuta butuh. Ima pinopar ni puta raja si tepang, si tanggang si galingging manihuruk si daw. Inang sahanak kaning ulos siang ang ginami muna subuh perjumatan hami pe. Tongdo benon nami ulos Tuhan muna. Sogod belen nami mama semasuhamu pinopar ni laiko. Alayak kabere hasian. Oh, itulah. Sirohonokku Tuhan muna. Sada silop pagadong dua masilop po. Mang nahui si penlok kasahatan ni ulos peritin ni paso-paso nas pasalan nami Tuhan muna. Sada pihak mamadzalo sudah berapa tahun udah teh? Gak betulah, gak betulah.
ulaw ni ala di ulaw ni bapamon. Oh, lo tulang. Ulah-ulah mo sa Tulang tangkang namin oda. bitaw mo terus. Oh, lo. Ilo na ko terus do. Jadi molo petoro sopiga kami songon na mengwakili patuwa di son. Imaro patikyo ni torok kami nan di son. Katulang nang gulan. Ay boto hoy torok yan di son nang gulan. Katulang. Songoni nang dihamok ka. Pahop pumaja mo surari dah. Sa Oh, lepong nemo. Aulihok kamu jo lang siya manguda aja ko kamu. Oh, lepung. Opung masonari ko kamu jo top. Molo petoro sopiga kami di son. Lasma rohamu salhuk na teh. Oh, lepung. Song kami katulang mo marganang gulos songon na patoro pon uduran ne. Pargelong nami hula-hula muna si tanggang di son. Alapon nami ma. Ulos na kajang setoro rabu. Parintay namin terbang pada mama. Ala borhat namanya kita pasahaton. Ulos holong tua kapau putaon. Amang nama ro nami. Gabi. Baida amang ma godok setotoron nami di pasahaton. Ulos sitoro ora budang tanyang nami tuang perman. Molo petung songot dia nong katulang ate dah. Haroro nami. Mada patok kamu katulang nami. Molo manarita bibadamu sotong manarita terdim. Alan itulang Roma kami mada patok kamu. Di musik nami pawar hatamu ham. Gabi jalo. Asalau kami mana patulang nami.
pasa maom matulang parsiholas tuhamu tulang nami ni mumapa doa ka parumay. Oh, lo, pasata mo parsihola ni. Siyo do tulang, pohol, polamu. Ya. Di luluanon, nung asikop, hami pasahat pasu-pasu tu pargalungan nami. Jala na sida be nung asikop las nirohan nami di ban na sida. Asa, tinaho ay tiyo, pinayat tu pakuhatan, lau pangayang dyan ni Boras. Amang na nami, bahan makodok si tiyo-tiyo, pasatu hasahatan, jala sa pasatu hata horas-horas. Raja nami asasin ka ulot ta masuk mamu bona tulang sinaga bona ni ari sinaga tapak. baul-baul maprasalongan. Birim mato di musaluna amang boru nami. Saya luju-lujuma akka pangomoan. Matutu tulang. Amang boru. Hami songon hula-hulamu. Di parsari mo ni lain nami on. Balgaruhan nami dos peduk ni roha. Di dahami hasadon ni rohamu.
gabi mang. Asa da kono masongon hatai, tapulos di bagading di atas na pangiringan. Koras gabi matong dihamok kasalu na marhamaranggi. Para tongtong damu marsi pairing Ye, matutu. Ditapan niya kanauli, ditapan niya kanadenggan. Disongon haroronami, babuan katangiang. Dohok aka pasu-pasu. Tuhamu saluhu na pinopar ni laikon. Dohok pinopar ni kamang guru naminan. Gabi tulang. Bolot musongon dia tuh ngain. Dia kaharoronami, dihamok ka berekku. Hami ma opung muna siya tomok. Bae ma juamang godang na partusi. Songon imam se aka amang borku saluhuna kupasahat kami ma sada perpunguan Tuhan gini lain namion. Gabi, dos maruhamu se haanggi. Masuk kamu sahalak. Pasatamu makatai ba. Sahalak. Hahang gini lain namion. Olo. Ama jidot dohot siap budan. Gabi, dos maruhamu. Baru tulang. Kupasahat kami mo se tu ibotoni lain nami persedam mak. Masuk kamu sahalak utusan sila nami siak kangat tu katorok menanggi mo. Atau tu para boron nami on. Ba mamang nau partusi. Di bonani hari sinaga tabba. Jadi gabi majalah horas. Rajane amang boru molos ya kami ulos natahatai sesuai dohot namar tonggore aja hitana budari tulu mate amang boru. Nalau bigyon nami di na pasaton ulus sami di bagasatikyon. Atan na batua mado emenista batua perlinggoman ni dekena momok debatado si luhut tua luhu mahito di parorot. Padomu pai musin na yamang. Jadi perjolo matu papa nami nadap tamu na sinun. Ayam mo si nomor 2 kan si nomor 3. Olo, pengulin ni Bapak nomor 3 si nomor 2. Si nama ni Melia. Baru sinaga mo siap pertigalinga mo nakikudu padu Muhammad asa sekaligus Bapak nomor 3 di hula-hula nami si Hobbing. Baru tungadong. Gabi mak. Arong do
Pengundi pesina ke pertiga linggaro. Oh, imah mote. Roro. Kita dah dah apa ke? Oke, gebak malah. Yang pikir doa alai jauhi hampir angang roka kabe. Jadi mana ada mak? Dia kang moronami. Lunga sa anak kini hanggi. Pasato nak kani rohar. Jadi haminan pengulian ni baban silia. Gawe tulang gawe. Nabu dari pakate otta ni tongkoraja hita. Tolu do. Olo tulang. Baik namang godang na isa pasatami ulo Solomon. Musina, asaw sa pami hula-hula namin yun.
kala nang suko lungan di pasat kami. Ada nami. Hopar di persere mo tuaon ni ngay nami onungay. Asa bay ma godang hasahatan ni. Sada dua tolu. Tu hula-hula pangulian na Martinodohon. Na parjolo si Dabutar. Be, ngasa be. Oh, ngasahan na kita. Naibahon naman langsung. Si Polo nama. Hula-hula persiat na mate. Ini Hula dah. persiat. Oh. Sahak matu hula-hula nami persiat. Na parjolo si Pulun. Na padua hosi haloho. Na patuluho manalu. Na paupato na barita. Na hujo Jaime mahamu tulang nami. persalongan. Pilih matau dini kalai dini kalang baru balas tekem. Dapat tama jauh ma dapat percarian. Mati tulang.
Maulatin mak. Soalnya mah sahatan ni berspir dah tamang boro. Maulatin tu lang. Songoni mah di hamak kaparanam secara silebur. Dok kamu kapara si doli. Hatani berspir. Apa ha? Dos marohata katulang sisa dah hata mati buraspir, dos marohata. Itor lanjut to matulang. Martang kajojori matabay. Marsay sasagalum matabay. Jadi tamang boro ibaga sa tikyon. Dinaroha amin naman akam hula muna. Oh, lo tulang. Bar kasi bulong. Bardo mo ima nalao songon anak kalay namion. Songon ulos tor rabu. Ebo tamin naman. Nabi mo ima tolu. Oh, lo tulang. Jadi kamu manggari kan naman tubok takil lang namion. Coba pa na paru si musik na. Hori do ding ang boru hataru singoto. Oh, lo tulang Tolu tulang. masih patupon nami. Atur hamu ang boru. Na parjolo may lo bisen tolu boto ay mengatur. sada may tu hela mudok borumo. Gabe gabe. Kusok. Yo, langsung malosok. Buse ang boru. No, sada na ito lang. Sada matu na tulon. Tama, sarupa deh. Molo taringot hamatean iko saluna do hita madalani. Jadi bisa dilihat tua do bita, ho sahanguluan. Bata parasayang may patupau dia kana ulina denggan. Jadi di namboruku, nama kabeluan namang boruon, ba salam tu sehat nama naboru dah sa pepeng mau sarma tua tujuan narion. Satu nomor nini, satu nomor nono. Jadi molo hita nomor sa keluarga, ala holang jonok bedo. Dia kabagas tabe, adong di Bonapasogit, adong di Pangaratoan. Napura tano-tano rangging marsiranggoman. Nangpe badata nomor sa keluarga pahola kolang pada udau. Tor di teima tong-tong di gonggom Tuhan. Matutulang. Kami marga Manado. Sesudo ko atong hatan itong kuraja na budari tolu maulos siak kami. Oh, lo tulang. Jadi jelas na papi ako nami masong nari ulos itu lutulon. Raja ni boru. Saya na mau tu boru nami manang do hela nami. Oh, lo tulang. Ala idolas ni roha nami. Itu bon nyodo akoraon boru do anak. Oh, lo tulang. Jadi saya na mau tusi. Oh, lo tulang. Masa tami mana saya nai Tuhamu.
bendera. Rodo kami marga berita. Jadi siala natong derajat tanah udari itu luma siap kami ulos. Oh, lo tulang. Jadi sebenarnya ju kami ma kela nami dok guru nami. Sada Duson, besok kamu. pahopun nami ma. Nasada na yamang guru amu mamajuhon pasakina na marulupulok to diki. Neng Roma hami kabla song nama mal moholi kagaling namion. Ba maka kok na bar husi mang musik.
katani nama tua nama dok. Dang sudah pudung nang sesakot jadi balia. Dang sudah uhum nang pabainan na sosadia. Molo petung hola tangan marsoba hami roh tulang tujulemu las marohamu tulang da. Cidok putih ham tulang. Sonari pe. Dihita hasutun ate. Asa mangara dihita.
tu panuhatan. Bayan masih tu tiulas padu matu asahatan. Bayan mak bayan. Horas. Di laut tadi bagasa sadarion denggado jalauli. Ate. Jadi si dohonon nami tu sudah hamu pinoparnin perek kamu jo tu son. Pinoparnin na tua perek kamu tu son. On naman na tua ni hutahon. Donga muna sugok marsuku-sukunan. Dia kaparada tape. Dia kasih hari-hari pe. On nama donga muna marsuku-sukunan. Jadi si dohonon nami tu hamu ulido na jolo parniulan niya matawad di hutaw. Dia kaulaw pe, dia kaparadata pe. Alita baulima niya kamu pinopar na ate. To akari naman yun. Bere kamu maka pengorbanan ni sudi akan na tua-tua kaparhubas narong di hutaw di ulaw ta sa daryo. Jadi pos dorohan nami, taba meningkat tamu pinopar ni na tua-tua akari namang ihut asa darida na tua-tuaon sioloyadat siulahonara di hutaon ate lumuwi mahamu na tinggal di hutaon ate songon niya perek kuparpakasan songon ise doon yan namartukang listrika ate lumuwi mana di hutaon ulahu kamuma na hopartu para data tuakan na mangihut di ulaw na kaada na dong di hutaon Nama pamarenta setempat natong dohami makilala songon dia makilala muna. Natong dohami naturut berduka cita. Jadi disialai ba anggiat menyan di ulot tesederion di nalapa borhaton na tua tok kita anggiat ma di pudian nagabe tumibo tarapul rohamuna asa anggiat yari-yari na mangihut boy martaba-taba akalas ni roha di tonga-tonga muna di tonga-tonga ta ba saya mertangyang mehita tutuhani asa tuhani totong nama dongani hita di ganup lakat ta modo na tuan ba inama on nama tikina ba tuhita nama jadi na tuan siula ada do para ada do si hutun ada alani pangidon nami tuhamu akka ang ginami iboto nami baik kototong do ihutono muna para datan songon ni na tuan sian huriatai begejo akang dohot tu yanokon nami na dohot bergabung di huriatai GGP rodo hami piga-piga sian huriatai naturu dohami marhabot niroha di parborha ni ama nataha holongi di bagasan tikyon di habot niroha nami i marhite huriatai rodo hami maboan songon manuhor pakusabiji di papunguhami marhite huriai alai sidohonon nami adong sautik molo ama nataha holongion taboto parhuria doon jala pangiduan nami tu yanakon nami naboy mangihutton damangon hudul di huriai pai huti hutamu nadenggani naleketi tujoloan niarion asa tarida damangon goarna melalui hamu akayanakonna na tinggal mangihuton huria na adong tahuduli di bagasan tikyon. Kamu sudah katulang na poso. gabi amang gabi Adong utusan siyan anak rato, au perpanjangan siyan anak rato mak. Adong songon karangan bunga siyan nasida dikirim. Jadi sama songon iluman niya sida tu laikon di hari terakhir naon. Bahasa itu hatta ma aka nama mabay na kagasang ni umur di hita sudi daw aka sehat tujuan non. Yang soni mati nang bao saya pepeng ma bagi bau po. Soni ma sona siyan anak rato utusan siyan anak rato tiba. Unang merjuk di ruway bigi hami reati. Asara pasu-pasu. Iro na boto
hatarina tua-tua. Bugajang nama umur muna, maju amu sude pinoparni udakon. Ipas-ipas di bangaratuan, dapuk pabagana loma. Mada maju siya jumono, makilap cenadaw maju jumono, pasarya panamota tiamuna. Jadi songon hatani na tua-tua madoron nami. Songonon adong do di bok kami getini peraspir. Siara jani dabot, otik susadia, las marang majak penat yang jete. Sonatan itu dua nama dok, tioin naik ni sumur, gajang naik ni bodar. Nunga si gajang umur udaon, o gajang ama umur muna pinoparna te. Matutu. Setelah hidup telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang kau lakukan, apapun yang kau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semang ku relakan, namanya dimuliakan. Tangan di atas. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Hehe, ya, ada terakhir ngomong, langsung mewuh. Jadi siapa nih? Alaun nama terakhir nih ada Huta. Nama lo namina burju. Bama godang lasniroha. Padomu hu godang marsopa. Gabi. Siromana sumur doi bara, amin haleluya. Dapat kipul magoarni de batapa, amin haleluya. Nasokal jalana badia do Jehovah, amin haleluya. Sudah kita. Edehon, amin haleluya. Edehon, amin haleluya. Edehon, amin haleluya. Edehon, Edehon, amin haleluya. Edehon, amin haleluya. Edehon, amin haleluya. Edehon, amin haleluya. Iya, risi baris. Satu berkibo peboy. Alon naman ada air ba. Jom-jom kita berkibo sudah. Jom-jom ada persuatu babi noplarna sudah. Iya risi bay, satu perkibo dah, orang lupa dah. Maju.
basana na tuhita. Amen haleluya. Edehon amen haleluya. Edehon amen haleluya. Satu perkimon amen haleluya. Edehon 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 amen Rizibari. Puji ma Jehovah de batata. Amen haleluya. Nasokal jalana badia salelena. Amen haleluya. Kaete homa koarni de batata. Amen haleluya. Para sirohana subur do ibana. Amen haleluya. Edehon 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 amen haleluya. Jose Ungapete sinan namuruk-muruk sinan namattunga. Dadi anak yang adong nangarumut-umut. Nama kodang sudah markasiroha. Iya. Iya, Risi Baris. Iya, ibahai si Pak Sudi. Ayo godak keveng ibang. Iya. Habiskan semua. Banyak uang di bank. Iya. Musim bawah. Iya, musim bawah. Horas, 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 kembali ke depan. Huapuhami maaka poda do sudi aka upasa na pinaborak muna tuhami. Asang giat songon nidok ni badanmu, songon nidok ni todimu. Gabisa pasu-pasui, tuna pinoparni ima opu anesa si tohangon. Sian hatani silu padohonon nami disudehita. Horbo sitiko daduk si sampang nawalu parbutuha mga lilit parmata doy mga lualu di zapalat doy manggagat di huta do marangalu-ngalu sude tangiang ni huria tangiang ni dong atubu tangiang ni hula-hula tangiang ni dong sahuta apuon ni subolonomay martong ani jabu asa turtume na durtiome na lote sude tangiang sude hata sude pepenan unang mamuba unang mamose sa ni solu sa matumotean leleng may sude mangulu sa mau hupar horasan ng panggabihan dotohonan de lopit tamu may naksongonit na ima mana po nauli mamana po na dengas ya ami sude paparamon amang namu ya ima di kenama buka asa songko adur songko tupea so asa sonang suhud sonang sude hula-hula sude nang akasinarea isalo Tuhan do tong doho pangirohami asinirohan ni Tuhan gadu-gadu si telu mardagul-dagul molo serong do kanahurang dihasuhudo do hami na maranggi do dia karumang ni namar sahuda namar ale-ale do namar hula-hula sa do tangyang mi Tuhan ido na mga pula-pula jenuang piamang totong matangyak ko Tuhan ni marhite uninguning mi
Tutu makodang mi di bagasan lomo ni rohani Tuhani. Melihat Horas. Bapak, selamat jalan Mario, selamat tinggal pahami sudah bilang parmo. Adong dua mana
di surgoi Tuhan Jehova Dewa Tapai. Jauh doa nalama au Tuhan mana di surgoi. Lama au tuna di surgoi. Jomblo au na lama au tua mana di surgoi. Singkat lahu pabor haton na 2 tahun tu inganan peradianan parsatok kinani sian hatani di bata boido tabuat imana tersurat di Yohanes 10 sada sian ayat 25 saat tu ayat 26 songonom mahatani di bata jawab Yesus, Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepadaku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini? Daman dohot dainan sudah kita na pengubison tarlumobi keluarga besar na tininggal honni da amang na tahaholongyon tabigi sian hata ni bata na magdokon bahwa Yesus kebangkitan dan hidup jala ido iman kepercayaan jalatung ido denggana hamatian doinna perhitian lau pajuppa dohok debata jadi akka hamu sudena hina holongan tahaposi doi di tonga-tonga ni golutta akka da amang dok deinang jala porsaya do kita sogot dia pajau ni Tuhan dihita ditiki naung binuhul ni Tuhan tugalok kita bersada-sada makirim do kita bahwa kita mengulu di bagasan Tuhan. Jadi sebagai poin-poin na penting sekali na naisi ingotota marhite ayaton mati Yesus bangkit monang manaluhon dosa suang songonima amang na tahaholongi di bagasan tikyon posdorohata ibana mengalami kebangkitan dan kemenangan mengalahkan semua dosa. Martua maaka namate di bagasan Tuhani olak nion tutu didokton di masohot ma nasida sian parukilon nasida ai mangihut ma tu nasida naniulan ni nasidai
Haleluya. Amin. Di bagasan gorni debata ama anak doho tondi porbadia ima Tuhan Yesus Kristus upa borhat hamima bakeni dongan namion ima si lauren si tohang on tu inganan para dianan parsatok kinani. Amin. Tangisan doa pe anggo hasiang adon. Manosano toto. Ada pasiring be aku hamate adi. Asal kok mahot. Seberiban. Tanget, Pak. Palua isi, palua. Lagi. Turut topi. Lagi turun. Lagi turun. Iya. Ale-ale na sumurung ima Tuhan Yesusi. Ale-ale na sumurung ima Tuhan Yesusi. Ay torope ale-ale na dihasi yang anon saluhut na imasadi mulumate daging. Ay torope ale-ale Bagasan gorni debata ama anak dokton di Purbadia ima Tuhata Yesus Kristus upa sahat hami mabakke ni dongan namion ima si lauren si tohang ngon tu inganan paradianan parsatokinani di bagasan linggoman ni Tuhan Jehovah pargogo na sohatu dosan nama jadikon langit doh tano saluhut na nasa isina. Amin. Mari demehita nomor 725 laguna Luasa Asama Tu Yesus Tunalaga Kay malungun dorohaku madapoto debataku Ay malungun tersabur do di haleaon alai di pahehedo di hasangapon
tarsaburdo di hagaleon alay di pahehedo di haguguon. Kalian dongan padido sudenai. Sida ditadikon pakai asil ni rohani Tuhan ta Yesus dot holong ni rohani di banta ama dot parsauran di di porbadia ma madongani kita di bagasan tikyon nahot mayro di saliling-liling na. Amin.